Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Ija matabnu Adam in qataha amalu illa min salasin. Sadaqatin jariyah, al-ilmu yantampahu bihi, aw walidin salihi yad'u lahu." Yang artinya, apabilanya anak Adam, anak manusia telah mati, maka putuslah amal ibadahnya kecuali 3. Yang pertama, sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, anak yang saleh. Jadi kalaunya secara syariat, ada secara syariat, ada secara hakikat. Kalau secara syariat, sedekah jariyah, nang menyumbang perbaikan langgar, perbaikan masjid, perbaikan jambatan. Tapi kalau hakikat, hakikat pulang. Bilanya kita pokoknya menyumbang langgar, menyumbang masjid, merasa duit kita parai. Nah, inilah merasa kita berduit, amun kita mati, ada kalau besi duit kita lah lagi. Nah, yang pertama. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, ilmu apa? Ilmu yang hidup. Siapa yang hidup? Cari pada diri kita. Yang hidup pada diri kita itu ada ruh. Ruh itu adalah diri sebenar-benarnya diri Allah Ta'ala. Jadi artinya bilanya orang hanya terpandang jahir, kuat amal ibadah, hanya menuntut berpegang kepada syariat, apabilanya hakikat, ilmu hakikat kada dituntutnya, maka sia-sia ilmu syariatnya. Tapi pulang bilanya inya menuntut hakikat saja, tapi syariatnya kada dikaji, percuma pulang hakikat. Syariat itu kulit, hakikat itu isi. Ibaratnya HP itu umpamanya casingnya bagus, itu syariat. Tapi HP di dalamnya sekali diisi misalkan error. Nah, itu hakikat kereda. Jadi casingnya bagus, dalamnya bagus. Pulsanya juga ada BIC. Biar bagus pulsanya, habis pulsa karena ada berpulsa. Nah, dan yang ketiga, anak yang saleh secara syariat pulang. Nah, secara syariat, anak yang saleh itu kan mendoakan bapak ibunya. Itu yang anak orang secara syariat. Kalau secara hakikat, dia mengerti asal usul kita ini dari siapa? Kan asal usul kita, khuliqa mimma inda fik yakhruju min baini sulbi wa taraib. Dalam Al-Quran, sesungguhnya manusia itu dijadikan daripada tulang rusuk bapak dan juga antara dua susu ibu. Nah, itu dalam Al-Quran. Jadi manusia dijadikan itu daripada setitis air bapak dan setitis air umak masuk ke dalam rahim. Lalu kalau nyata timbul kita akhirnya di dunia. Nah, jadi maksudnya nang kita ada nang ini hasil daripada mama dan abah. Nah, hasil mama dan abah. Jadi saksi dan bukti adanya mama dan abah. Mati pernya mama dan abah. Tapi ada lagi anak tadi yang menerusakan. Bilanya kita beramal, tak umpat juga. Abah dan mama beramal, tak kiriminya. Bilanya inya sampai yang juhur, tak umpat juga sampai yang juhur. Bilanya berbuat maksiat, tak kirimi. Nah, itu anak yang saleh. Secara hakikat, tahu bahwa aku ini ibaratnya beramal beribadah, itu tak kirimi sudah mengalir daripada orang tua tadi. Karenanya tahu kita daripada setitik air bapa dan setitik air umak di dalam rahim itu diproses. Karena wajib kita mengetahui asal kajian diri. Biar alim nang kayak apa amal ibadahnya banyak, tapi kadang mengetahui dengan 2 pasal.
Yang pertama harus mengenal diri. Yang kedua, kenal asal kejadian diri. Nah, bilanya kadada ini dapat amal ibadahnya hancur, lebur. Seperti api memakan kayu bakar. Amal ibadahnya berarti cukup sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya. Dilihat orang panuntut tebang syariatnya aja. Tapi kada pernah menggali masalah ilmu hakikat. Parai nang syariat tadi. Biar hard pasih bacaan bagaimanapun. Kalau kada menuntut ilmu hakikat, maka sia-sialah ilmu nang dituntutnya. Jadi keduanya. Nah, jadikan kita dua pasal harus kita ketahui. Yang pertama, mengenal diri dahulu. Mengenal diri, kenal diri kita nang kadada. Kenal dengan diri Allah Ta'ala bersifat wujud. Lihatnya sifat tauhid. Sifat 20 wujud artinya ada, mustahil kadada, wajib bagi Allah Ta'ala ada. Di mana wajib adanya Allah Ta'ala? Nampak tajali, nampak tajali itu nampak. Tajali nampak kepada diri manusia. Jadi bilanya artinya manusia jasad ini bergerak, berarti ada yang menggerakkan. Ya nang si hidup tadi. Si hidup tadi yaitu roh. Roh itu diri. Nang sebenar barangnya diri. Bila kada tak kaji nang itu amal ibadah na jungkang ruat. Tapi kada tahu nang di awak itu ada diri. Diri roh. Makanya di situ insanu siri wa ana siruhu. Insan itu jar rahasia. Jar Allah Ta'ala ada rahasiaku. Dan akulah rahasianya. Jaka istilah kata itu Allah Ta'ala itu nah. Jaka istilah itu bersemayam. Tajali nampak kepada diri manusia. Tapi rahasia Allah Ta'ala pada diri manusia. Makanya kada boleh Allah Ta'ala berjalan. Kada boleh itu rahasia ngarannya. Karena artinya nang ampun gerak. Lawan nang digerakkan. Pasti parah. Nah, itu nang anak yang saleh tadilah. Nah, jadi kita harus mengenal diri dulu karena diri kita kadada, karena diri Tuhan ada. Ini pangjar diri siapa? Ini bukan diri kita. Kita kada bisa diri. Nang ini artinya diri kita ini kenyataan lah, saksi dan bukti adanya Allah Ta'ala. Nah, jadi saksi dan bukti adanya tali ya manusia sabarataan seluruh dunia ini nah. Bukti adanya Allah Ta'ala. Jakanya manusia kada ada sabarataan, Allah Ta'ala ada aja tapi kada nyata. Nah, karena Allah Ta'ala itu di situ kuntu kanzan mafian fa'ababtu an urifa faqalaqtul khalqa liyarifani. Aku kata Allah suatu perbendaharaan yang tersembunyi, aku berkeinginan untuk dikenal. Maka aku jadikan insan manusia biar mereka dapat ma'rifat. Ma'rifat ini mengenal. Biar mereka dapat mengenal aku nang ada pada batang tubuhnya. Kan jadi nang ada pada batang tubuh kita itu ada pada diri kita, diri nang sebenarnya diri. Nah di situ kita disuruh mengenal diri, sebut yang sudah dapat. Kemudian yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Apa kejadian diri kita? Setitik air nutfah lah nah. Setitik nutfah itulah itu bahasa kasarnya nah. Ini kada cabul karena ini istilahnya termasuk dalam Al-Quran. Asal dari kita ini setitik air mani. Bila kita kada tahu yang ini kita zalim. Kan setitik air mani dari bapak ke rahim ibu masuk nah. Masuk. Lalu 40 hari berubah. Segumpal darah. 40 hari berubah pulang. Segumpal daging. 40 hari berubah pulang. Berbentuk menjadi bayi. Itu perubahannya 7 kali. Di dalam rahim itu 7 kali. 40 kali 7. 9 bulan. 9 hari. Kan asalnya nang setitik ini tadi. Nah, maul hayati air yang hidup. Nah. Jadi lahir ke dunia. Lahir ke dunia itu si bayi dari apa? Menangis. Bukan sembarang tangis. Tapi dia berzikir. Huwa. Huwa itu kan hutu aku ya ruwatu Allah. Aku kenyataan Allah. Kenyataan daripada air yang setitik ini tadi nah. Kan jadi manusia.
Setitik air inilah kalau orang umum menyembah itu air mani, air nutfah, air Nur Muhammad. Nah itu tak kan jadi manusia nih kan air Nur Muhammad karahim masuk berubah lalu menjadi bayi lahir bangarannya berubah ngaran. Padahal sebenarnya siapa tadi kembaliakan? Iya nang Nur Muhammad. Nah di situ tuh siapa Nur Muhammad? Itulah diri Allah nang sebenar-benarnya diri. Bilanya kada mengenal asal kajian diri, amal ibadah bagaimanapun tidak akan bisa diturak mardut. Nah itu nang anak yang saleh tadilah. Lain anak yang saleh itu di famili ada aja tuh anak yang saleh kan si Ipe, si Aca, siapa. Nah jadi 3 tadilah sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu artinya bilanya kita menyumbang jangan duit kita. Ini milik Allah Ta'ala zahir batin. Jangankan harta, jiwa dan raga pun Allah Ta'ala jar. Nah itu nang hakikat ngarannya. Itu pula ilmu nang bermanfaat, ilmu marifat. Nah ilmu marifat ini nang bermanfaat, amal ilmu syariat hanya banyak pahala aja nih pandangnya. Tapi kadang memandang nang ampun kau menggerakkan awak kita tuh nah. Amun artinya kita beramal beribadah jungkang ruat, sedangkan di situ ujar Rasulullah, la yasihu salata ila bimarifatillah. Tidak sah salat seseorang kecuali ma'rifat kepada aku. Makanya ma'rifat itu maksudnya mengenal dengan wujud diri Allah Ta'ala nang nampak kepada diri. Han jadi berubah kalau nang setitik air tadi nalah setitik air berubah menjadi segumpal darah, berubah di dalam rahim tadi menjadi segumpal daging, berubah menjadi bayi. Nah lalu lahir ke dunia manusia kelengar kakanakan kena berubah pulang menjadi orang remaja, kena berubah menjadi orang yang tua. Padahal orang yang tua ya kembalikan orang remaja, kembalikan kekanakan, kembalikan bulikakan pulang. Kada ada juga manusia tadi, siapa ada? Ya nang setitik air nutfah Nur Muhammad itu diri Allah Ta'ala. Han berarti pada hakikatnya manusia ini kada ada, yang ada ini hanya kenyataan Allah Ta'ala yang berlaku kepada diri manusia. Jadi bilanya kita sembahyang Allahu Akbar berarti PLT af'al ya kelakuan gawian Allah Ta'ala. Nah jadi gawian dalang nampak kepada wayang. Jadi jangan mengaku si wayang nang bamal beribadah. Wayang ini menyerahkan diri kepada dalang. Engkau juga dalang ngai nang ulun ini nang kau bamal beribadah. Nah bujur jadalang. Amun artinya di situ kada kawa. Makanya harus belajar ilmu ma'rifat kepada Allah. Nah bila kada belajar ilmu ma'rifat, jangan harap anak masuk surga ku jara telak. Kanal aja kada, pinando aja kada. Banyak orang hanya terpandang kepada karungkung. Karungkung ganal tapi isinya kada ada. Baik orang yang biasa aja kayak itu nah tapi nya lawan Allah Ta'ala di situ ma'rifatnya dalam. Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang takwa. Karena ulama ini ada 3 pendapat. Yang pertama ulama ashabul fatwa, yang kedua ulama kubara, yang ketiga ulama hukama. Ulama ashabul fatwa itu ulama nang fikih, nang artinya mengetahui tentang hukum-hukum syariat, ini dosa, ajar ini pahala, itu ulama ashabul fatwa ngarnya. Kalau ulama kubara itu ulama besar maksudnya melajari orang mengaji ulama jua. Kawa imam di masjid dilanggar ulama jua. Nah itu yang kedua. Tapi yang ketiga lebih tinggi derajatnya yaitu ulama hukama. Ulama hukama ini adalah ulama yang mengetahui tentang rahasia-rahasia diri Allah Ta'ala yang nampak kepada diri kita. Jadi artinya di situ nang sebenar-benarnya diri itu adalah roh. Apabila roh masuk ke awak itu nyawa. Apabila keluar masuk itu napas.
Apabila dapat berpikir akal, apabila percaya sesuatu menjadi iman. Nah, lalu iman tadi menjadi ilmu, ilmu itulah pohon akal, akal itulah pohon ilmu, dan ilmu itulah jahirnya Allah Ta'ala. Karena di situ ujar Rasul jahiru Rabbi wal batin abdi, jahirnya Allah Ta'ala ada pada batin hamba. Nah, jahirnya Allah Ta'ala ada pada batin hamba. Cuma manusia kadang-kadang kada ta'itihi, kada tapakur. Makanya kan di situ, nah kita ulanglah contoh nang dahulu supaya nyaman memaham mencari Allah Ta'ala, supaya kita bujur-bujur nang artinya bulik. Ini kadang-kadang hanya terpandang kuat syariat, banyak sembahyang, harat bacaan, tapi dalamnya kadada. Itu artinya syirik. Syirik ini kalau kau diampuni, amun dosa apapun kau diampuni, namun kalau syirik kepada Allah Ta'ala tidak dapat diampuni. Nah kayak apa artinya supaya jangan syirik? Ya menuntut ilmu makrifat. Makanya syirik ini artinya menduakan kita ada, Allah Ta'ala ada. Nah itu syirik ngarnya. Kita adalah sedangkan Allah Ta'ala bersifat wujud ada. Lawannya kita kadada. Sudah memadahkan kita nih kadada. Kenapa jadi kita ada? Nah, tak akui, tak ambil, ampun orang. Coba jangan ada kita, nang ada ini bang. Nang ada ini hanya kenyataan ku ujar Allah Ta'ala. Ujar dalang nang wayang ini kenyataanku aja. Inya melihat si wayang tu aku, nang melihat ujar dalang. Inya berjalan aku, nang berjalan ujar si dalang. Inya mengangkat takdir bahwa yang tu aku sebenarnya. Makanya kita sembahyang kalau lillahi ta'ala. Nangar lillahi ta'ala, jaka istilahnya itu sama dengannya. Engkau ya Allah enak. Allahu Akbar. Cuma bilanya sudah tahu tuh rahasiakan, kada boleh lagi dipandir. Nah itu nah ilmu rahasia. Pian artinya biar pian bakuriak ini Allah Ta'ala, tapi kada mendengar kada bapak. Di pahumaan do pian bakuriak ka. Ada yang mendengar kada dakala. Pasti ada mendengar pada diri pian juga. Siapa nang diri pian tadi? Nah nang itu nang sifat Allah Ta'ala sifat sama mendengar. Jadi di situ artinya kalau kita mengenali diri kita kadada pana, diri Allah Ta'ala baka. Nah makanya orang-orang yang artinya majelis-majelis nang besar itu tidak akan mungkin bisa mengupas. Karena dilihatnya banyak orang. Kada kawa maungkit amun kada jaka istilah nang bahasa ujar orang. Ya kan banyak majelis-majelis itu hanya syariat. Jadi terpandang, rame jar kesanaan tulakan. Tapi dalamnya kada dikaji sia-sia. Amun artinya mengaji syariat, hakikatnya dituntut bagus. Nah, jangan hanya terlena kepada amal ibadah. Jangan terlena kepada bacaan. Banyaknya amal ibadah ujar Allah Ta'ala. Aku kada memerlukan amal ibadah kamu. Kenapa? Karena kalau kita beramal. Amun kada kudrat dan iradat kujar Allah Ta'ala. Jangankan artinya kita nang beramal. Kita mulai berduduk nah nak berdiri aja. Jakanya kada gerak diri Allah Ta'ala kada kawa. Itu nang kita suhut, nang kita pandang. Nah karena kalau kita memandang memikirkan itu. Ujar Rasulullah. At-tafakkaru sa'atin khairu min ibadati sab'ina sanatan. Dalilnya. Ujar Rasulullah barang siapa orang yang terpakur satu mat saja memikirkan tentang makrifat diri Allah Ta'ala. Lebih baik daripada beramal ibadah 70 tahun. Maka itu himung orang nang tapi penyembahyang malaran 70 tahun ya. Bukan kayak itu artinya dibandingkan. Lah, jaka istilah kapuk 5 kilo, amas 1 kilo aja. Nah, lebih baik amas tadi sama bukan meremehkan sembahyang beramal ibadah kada. Itu kalau orang ma'rifat orang tasawuf nih, bahkan amal ibadah itu ditingkatkan lagi. Kada ada meremehkan daripada amal ibadah. Nah, kadang-kadang kan artinya lah mendengar kada, belajar kada, wani memadahkan bahwa ilmu tasawuf itu jar sesat. Nah, banyak kalau orang ilmu tasawuf itu jar ketinggian.
Padainya kada pernah mendengar, kada pernah belajar, kenapa jadi mempunyai? Berarti bila memadahkan ilmu tasawuf sesat, berarti memadahkan ajaran Rasulullah itu sesat. Ada kupur lah. Nah di sini karena ilmu tasawuf ini ilmu yang tersembunyi, ilmu rahasia, ilmu nang artinya kada umum. Kalau syariat itu kan umumnya manhajnya anak halus saja gini, anak kecil aja kawannya disebarakan masalah sembahyang. Tapi kalau masalah ilmu ma'rifat, ilmu hakikat nih, berhati-hati di dalam menyampaikan kalau murid ini salah penanggapan. Nah ini nang artinya perlu pemikiran, tafakur. Pokoknya kita julung wujud kita ini lawan Allah Ta'ala. Ulun ialah kada berisi wujud nih, wujud pian juga sebenarnya. Tapi di dalam hati namanya julung itu. Kada ada menjulung. Baka mana aja menjulung. Nah lalu ngalihai menjeboknya. Yakini nyatakan bahwa nang ada ini ya Allah milik pian. Makanya kalau artinya kalaunya kita ini sudah marifat kepada Allah Ta'ala, sedikit pun kada terpisah lawan Allah Ta'ala. Nah, orang umum menyambat roh. Orang umum tuh roh sabaratan menyambat. Tapi itu bukan roh. Kalaunya kita buka roh itu adalah diri yang sebenar-benarnya diri. Sama lawan manusia tadi nah. Daripada setitik, segumpal darah, segumpal daging, menjadi tulang, menjadi bayi seikungan, lahir ke dunia, halus lalu baganal. Pada setitik ini aja. Nah, tapi berubah namanya. Lah contoh, asalnya kapas. Lah imbah kapas ditenun menjadi benang, imbah ditenun menjadi kain, imbah ditenun lagi diulah menjadi baju. Ampe orang menyambat kapas baju nang ada kelak. Tapi hakikat baju siapa? Kapas sebenarnya. Samalan manusia tadi siapa sebenarnya? Kembalikan titik Nur Muhammad. Nur Muhammad itu ada di lain adalah sifat Allah untuk menyatakan kejahiran Allah Ta'ala. Jadi kembali manusia. Kemana kembali? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah jadi 4 tamsilnya. Nah ini nyaman nih tamsilnya nih. Kapas, benang, kain, baju. Bilanya hendak melihat kapas, nah dihancur lo baju nih, dirantas supaya kau mengetahui daripada kapas. Amun kita lihat di baju kada mungkin kita lihat kapas, kecuali kita hancur dahulu. Dirabit lalu ada kain. Dirabit pulang ada benang. Dirabit lagi ada kapas. Ada wujud baju kada ada. Kapasnya anak membuktikan wujudnya benarai lalu bernampak kepada baju. Ujar kapas, wahai baju dimanapun ikam menghadap, di situlah wujud aku ujar kapas. Sama lawan Allah Ta'ala. Fa'ai nama tuwalu pasama wajhullah, dimanapun kamu menghadap kata Allah, di situlah wujud kenyataanku. Jadi sadetik pun kada berpisah lawan Allah Ta'ala. Sama lawan baju, sadetik pun kada berpisah lawan kapas. Nah, namun artinya kada berpisah lagi dengan Allah Ta'ala. Masuk ke dalam kubur, Allah Ta'ala sayang lawan wujudnya seorang. Jadi Allah Ta'ala neng ini wujudku, bulu kulitku, orang tulangku, darah daging, utak sumsumku, karena mungkin kualitakan di dalam tanah, nah diangkatnya. Nah ini nih orang perjalanan makrifat. Kada ada pengartinya ilmu di luaran kada ada. Namun kalau kita kada bujur-bujur, kalau ilmu makrifat ini kalau kita pikirkanlah kada ada yang sama dengan membuahkan hasil banglah. Kenapa? Karena kalau ilmu syariat bila sembahyang sekian pahalanya. Kalau ilmu makrifat seakan-akan dasar kadar upahnya. Cuma hanya mengenali meminandui lawan orangnya. Kalau syariat hanya mencari surga. Kalau orang hakikat mencari ampun surga. Mana hebatnya? Hebat ampun surga lah. Masuk surga tapi orangnya kada ada, rumahnya ganal, kita masuki orangnya kada ada. Nah, lebih baik mencari orangnya biar di luar orangnya kan, maka belu pulang orangnya gitu nah. Tapi bungas gitu nah. Aku aja lawan ikam aja jar biar aku kada di rumah jar. Oh bujar kada di rumah, makanya di hotel orang berbintang 5.
Nah, jadi artinya kita ini menuntut ilmu ma'rifat ini ilmu yang hakiki untuk mengetahui diri kita ini bahwa bujur-bujur kadada. Diri kita ini dasar bujur-bujur kadada min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Asal kadada menjadi ada, diadakan, bukan ada. Kemudian tiada lagi. Han kalau kita hendak melihat kapas, lihat wujud baju. Oh, ini kebenaran daripada baju. Lon ambil lagi contoh sebuting supaya nyaman, supaya artinya pinandu lawan Allah Ta'ala. Nyala salah kada kau dilihat dengan mata, tapi dengan ilmu. Namun kada belajar ilmu, kawal melihat Allah Ta'ala. Betamun sudah nata betamuan tak. Namun orang kada tahu dikira orang melihat lawan mata, maka jadi Allah Ta'ala kada kau dilihat dengan mata bujur ya. Cuma dengan ilmu, kawal ajar melihat kapas, kada kawal kalau, tapi inya tahu pernah inya menguyak daripada baju, menguyak daripada kain, menguyak daripada kain menjadi benang. Lalu dihancur, lalu kapas. Nah, inya melihat baju itu kan terbayang-bayang wujud kapas. Sama melihat manusia terbayang-bayang, itulah hakikat wujud Allah Ta'ala. Jadi ambil contoh sabuteng lagi. Umpamanya kita tulak ke hutan, mencari masen senso. Ada pohon kayu, kita tabang pohon kayu. Han pohon kayu, kalau asalnya ngarannya tuh pohon kayu, kita tabang lawan mesin senso ampe pohon kayu ngarannya rabah jadi batang ngarannya ampe pohon kayu. Padahal pohon kayu lalu kita tabang menjadi batang. Setelah itu lalu dilarutakan kalantingan, larutakan bawa kawantilan, lalu ditatak-tatak, emba ditataklah jadi papan. Jadi gala, jadi kasau, jadi reeng ini bubuan panukangan aja nih di palataran. Nah, jadi artinya jadi galagar, jadi reeng, jadi papan kelak. Nah, lalu nang diwantilan tadi, nang papan, kasau, galagar, bawa kapalapan, diulah langgar. Jadi dibuat sudah langgar sebikian. Nah, ada kawal lagi melihat gelagar karena kawal lagi kalau sebigian sudah kawal melihat batang karena kawal lagi kawal melihat pohon kayu karena kawal berubah sifat kelak. Tapi kalau nyalanggar ini merasa dirinya ada menuntut pohon kayu nih, ujar pohon kayu ikam langgari bila ikam merasa ada ikam baisi wujud hancur ikam tuh dihancur dirahaya dibabak. Nah, pacol imbah dipacol, lalu dikarut, bulikakan kawantilan pulang dibulikakan. Imbah dibulikan kawantilan, dilarutakan pulang dilanteng. Jadi batang. Imbah diriakan pulang. Sampai batang pohon kayun ada lagi langgar kada kala. Sama lawan manusia. Bulikakan wujud manusia kepada roh. Bulikakan kepada diri Allah Ta'ala. Berarti kada ada manusia. Langgar tuh kan ada berisi wujud. Wujud itu wujud pohon kayu. Tapi kalau langgar ini mengerti kepada dirinya bahwa kada ada. Nah, di variasinya, di catnya, ujar langgar, aku ini kada berisi wujud juga. Aku ini hakikatnya wujud daripada pohon kayu. Jadi ujar pohon kayu, wahai langgar, dimanapun kamu menghadap, disitulah wujud kenyataan aku. Nah, 4 kelak. Nah, jadi di situ artinya kita mengerti. Kan asalnya pohon kayu kita duduki jadi lantai, kita sandari jadi taweng, di atas jadi pelapon. Padahal kalau kita bulikakan, hakikatnya itu adalah pohon kayu sama lawan manusia. Nang daripada setitik air Nur Muhammad tadi nah. Karena kegampangan pengen membicarakan masalah Nur Muhammad ini. Banyak orang ulama nang besar pun kada percaya dengan Nur Muhammad. Karena apa jadi kepercaya kan ujar ulama jangan mengaji Nur Muhammad jar itu salah jar. Amun pian tuh kada ada Nur Muhammad pian kada aku berbicara di sini. Ya Nur Muhammad tadi kan hidup kalau masuk ke dalam rahim. Iyalah. Imba masuk ke dalam rahim kan diproses di dalam rahim tadi keluar. Nah, ampe ngarannya Nur Muhammad.
bayi ngarannya manusia. Nah, manusia pun kada ada bisi wujud. Jakanya kada ada Nur Muhammad. Nah sama lawan pohon kayu tadi itu kada berbeda. Itu contoh amsal. Jadi bilanya kita memandang jasmani, tak pandang hati nang menggerakkan. Bilanya memandang hati, tak pandang roh nang memerintah. Bila memandang roh, tak pandang zat wujud diri Allah Ta'ala. Nah Allahu Akbar. Makanya nyaman lah sembahyang beramal beribadah. Kada ada lagi akuan kita melepas daripada pengakuan kita. Bilanya kita merasa ada, kita merasa beramal beribadah. Walaupun amal ibadah setinggi gunung, sebesar lautan, namun dapatnya hanya syirik. Kalau kita pikirkanlah kalaunya secara hukum keras, makin beramal, makin bertambah dosa. Kenapa? Karena bertambah syiriknya akuan seorang tuh nah. Nah ini nih makin beramal, makin bertambah syirik. Nah itu tuh. Jadi makin beramal, makin bertambah syirik. Tapi mun kita padahal orang syariat manjar. Maka jadi tujuan kita beramal jar. Nah itu bujur aja. Cuma harus pinan duit. Siapa nang ampun diri. Tadi nang pada diri manusia. Siapa nang ada pada wujud baju tadi? Kapas. Siapa nang ada pada wujud langgar tadi? Siapa? Pohon kayu. Nah itu tenang diri, sebenar-benarnya diri, cumanya berubah sifat sudah. Pohon kayu berubah sifat menjadi batang, batang berubah sifat menjadi papan, kasau, gelagar. Lalu berubah sifat pulang menjadi langgar sebagian. Nah jadi langgar ini ada kalau secara syariatnya. Tapi kalau orang batinnya tembus kasab, memandang langgar itu tak pandang pohon kayu. Orang tembus kasab memandang manusia, tak pandang wujud diri Allah Ta'ala. Makanya Rasulullah itu meminandui sidin. Kan disakiti oleh orang Quraisy Yahudi. Kan manawaki sidin ku lawan batu, lawan kotoran unta. Sidin kada membalas. Kenapa jadi kada membalas? Sidin meminandui nang di dalam diri orang Quraisy itu siapa sebenarnya. Engkau juga ya Allah. Hai. Nah. Kenapa? Karena Allah Ta'ala mauji daripada Nabi kita melalui dengan orang Quraisy. Mauji Nabi Muhammad melalui dengan orang Yahudi. Sidin memandang bukan zahirnya, tapi memandang batin orang Quraisy. Lalu Sidin kan berdoa, Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya dia tidak mengerti. Nah ini kada mengerti. Jadi orang-orang nang artinya belajar ilmu tasawuf ini jar itunya kada tahu benar ya. Jakanya inya tahu tuh ranai kada disembunyian lagi. Karena kan artinya orang nang kada tahu wajar aja menyalahkan. Karena ilmu ini ilmu rahasia, ilmu nang tersembunyi. Banyak ulama-ulama yang menyimpan daripada ilmu ini. Datu Sanggul, Datu Suban, Sa'at Al-Banjari, Surgi Mufti, sabar taan wali Allah tuh kada denang kada ilmu nak ini. Nya ada yang berpedoman lah. Mau jadi itu ilmu wali, jadi kita kada kawa jangan. Ilmu wali itu ilmu dari Rasulullah. Bila kita kada mempelajari ilmu wali, berarti ilmu setan yang kita pelajari. Makanya kan ilmu wali itu ilmu marifat. Ilmu marifat daripada ilmu Rasulullah. Jadi kan artinya siapapun artinya jada wajadah. Nah jadi kan artinya bila bersungguh-sungguh kok bila keyakinan. Makanya kan yakin ini kan ngalih. Nah nangaran yakin ini kan tergantung hati kita masing-masing. Nah kayak film seantong itu kan yakin. Kalau nya biji nangka jadinya 10 biji. Lalu hilang sebiji jadi 9 kawa inya kamakah. Nah itu kan seantong. Kalau nya kita kada kan. Kalau nya kita membarang biji nangka 10 biji. Bertambah jadi sebiji. Menjadi 11. Sekalinya tahi kucing bertambah. Nah kan wajar itu. Nah jadi artinya kalau orang tuh mendapatkan ilmu marifat ini berliannya, mutiaranya. Nah jadi arti bilanya sudah dapat ilmu mutiara diamban. Nah diamban kelak maulah dapat mutiara, maulah dapat batunya diamban kada. Nah kayak orang tasawuf umpamanya kan dapat mutiaranya kelak. Tapi kada diambannya, iya nang kada bersembahyangan.
kada berpuasaan, itu batunya aja. Karena kayak artinya ini kan nyaman kalau nah kayak artinya batunya ada di aman kan ada nah contohnya kayak utas ini nah menambahkan utas yang baru kan. Ini ngarannya kinjang sapir, amannya nang bujang sakalnya balu nama naksir. Kalau nang ini ngarannya permata jamur banyak badusta dan pangarampot. Jadi yang memakai. Jadi kalau batu giok tuh Bang Jar, kalau batu giok tuh apabila melirik si balu liar mencikok. Nah, ini. Ada doga. Tersinggung nang balu. Nah, jadi artinya bilanya sudah dapat berlian, dapat permata itu diamban dengan apa? Dengan amal. Gawi amalnya kada tersalah. Kalau orang kada masuk ilmu ne, beramal kita anggap tersalah. Kenapa? Karena ilmu dalamnya kada ada. Ini mengandalkan daripada tubuh nang beramal, mengandalkan daripada ini na ampun gerak nah. Padahal dicabut rohnya kada kawa Allahu Akbar nah. Amun kada ada roh tadi pada diri kita. Roh tadi ya nang diri sebenarnya diri. Roh tadi nang bangaran Muhammad ngarannya. Lain Nabi Muhammad lah nah. Roh tadi bangar Muhammad. Nah, itu sifat daripada Allah Ta'ala. Amun sifat daripada Allah Ta'ala berarti Allah Ta'ala. Makanya ditawing itu kalau Allah dan Muhammad kira berpisah. Nah, seikung aja orangnya. Iya, nah kan Allah rohun, Muhammad jasadun. Nah, rohnya Allah, jasadnya Muhammad. Jadi satu wujud tapi dua nama. Satu wujud, dua nama. Nah, jadi itu nangan roh tadi Muhammad ngarannya. Lain Nabi Muhammad lah. Nabi Muhammad itu hanya mengisahkan aja. Nah, jadi roh itu sebenarnya sudah berdahulu sudah ada. Makanya kan tadahulu Muhammad daripada Adam. Kenapa? Rohnya tadahulu Muhammad karena roh ini bangar Muhammad. Adam belum ada lagi. Nah, kalaunya Nabi Muhammad memang tadudi daripada Adam. Nabi Muhammad kan Nabi nang ke-25. Sedangkan Nabi Adam yang pertama bujur aja jasad Nabi Muhammad tadudi pada Adam. Tapi roh Muhammad tadahulu. Ini rohnya nalah. Nah, roh Muhammad kelak. Nah, jadi roh Muhammad ini kalau ke atas ngarannya lain roh. Nur ngarannya. Nur Muhammad. Kalau ke atas lagi jadi diri Allah Ta'ala. Kalau ke bawah Nur Muhammad. Ke bawah itu roh ngarannya itu Muhammad. Nah, jadi dijadikan Adam. Dijadikan Adam, diciptakan lalu bangun Adam. Tapi Adam berisi mata karena kau melihat. Berisi telinga karena kau mendengar. Kenapa? Karena belum ada si Muhammad ini tadi. Nah, lalu ditiupkan oleh Allah Ta'ala roh padanya Adam. Rohnya Muhammad. Nah, masuk Muhammad ini dari kepada Adam. Lalu melihat mata Adam, mendengar telinga Adam. Nah, makanya Adam ini tunduk kepada Muhammadnya. Nah, lalu kan mati kalau Adam. Tapi rohnya ini hidup. Kada boleh dikatakan mati. Berpindah kepada Nabi Nuh. Mati Nabi Nuh. Berpindah pulang akhirnya. Akhirnya berpindah kepada Nabi Ibrahim. Nur Yaju. Ya roh Yaju lah. Nah kita pasar roh. Padahal itu Nur juga ngarannya. Nah jadi berpindah pulang. Di Sulbi Ibrahim berpindah kepada Nabi Ismail. Mati Nabi Ismail berpindah pulang. Nengar Muhammad ini tadi. Kepada Abdul bin Abdul Muthalib. Lalu pula Abdullah bin Abdul Muthalib menitiskan ke dalam rahim Aminah. Lalu lahir nang Muhammad yang ini tadi. Nah, iya Nabi Muhammad ngarnya. Nah, jahirnya Nabi Muhammad, batinnya Muhammad tadi kala. Iya Allah Ta'ala. Nah, kayak itulah paham bubun julak-julak. Nah, jadi kita mau arti sampai kada pahamnya berarti dasar mengerti itu katanya. Nah, itu tak. Nah, jadi itu nangaran tadahulu Muhammad pada Adam lah. Kalau jasadnya memang tadudi Muhammad daripada Adam. Tapi kalau rohnya memang sudah tadahulu Allah Ta'ala menjadikan roh Muhammad. Nah, makanya kan waktu Isra Mi'raj kalau Nabi Muhammad jadi imam. Maka Nabi Adam yang paling tua. Nah, itu kan imam para roh-roh Anbiya. Karena Muhammad itu bapaknya roh. Wah, bapaknya roh. Adam bapaknya jasad. Karena Isra Mi'raj itu sembayangan roh-roh aja nah imam dan makmumnya. Kalau jasadnya
memang Adam bapaknya jasad. Nah kayak Adam telah itu bapaknya Nabi Muhammad kelak, karena Nabi Muhammad jasad. Adam bapaknya Nabi Muhammad. Tapi kalaunya nang roh, nah bapaknya Adam pulang. Nah kayak itulah. Jadi artinya roh ini ya Muhammad. Nah zahirnya ya Nabi Muhammad pulang. Kan sudah dirancang Allah Ta'ala. Kan sebelum adanya Nabi Muhammad itu sudah ada. Muhammad ini sudah ada. Padahal Muhammad ini sifat Allah Ta'ala. Kadilin ya diri Allah Ta'ala. Nah jadi tajali kepada Nabi Adam, Nabi Nuh, Ibrahim. Akhirnya kan mengandung Abdullah bin Abdul Muthalib, mengandung nang Nur Muhammad nih tadi. Makanya Abdullah tadi kan kisahnya tadi. Banyak orang-orang nang artinya nang karindangan lawan Abdullah. Karena memandang di dalam diri Abdullah itu ya Nur Muhammad tadi. Nabi Yusuf kan bungas, kenapa? Karena Nur Muhammad ada di situ. Nabi Ibrahim bang, kenapa jadi artinya dijucul lawan api kada hangit? Karena Nur Muhammad di situ. Nah, berarti hebat kalau Muhammad ini tadi. Sampai Muhammadnya kada mati, ya ada pada diri kita. Karena Muhammadnya roh. Nah, roh itu ya Muhammad ngarannya. Karena Muhammad itu sifat Allah Ta'ala. Kada lain wujud kenyataan diri Allah Ta'ala. Yakini aja lagi di situ tuh. Kalau nyaruh itu nembangar Muhammad itu sifat Allah Ta'ala. Amun sifat Allah Ta'ala kada jauh dan Allah Ta'alanya. Kita umpamanya sifat baik hati, dermawan, jauh dalam orangnya kada jauh. Kalau nah berarti roh itu Muhammad, itu sifat Allah Ta'ala. Tidak lain adalah diri Allah Ta'ala. Nah, jadi Allahu Akbar jenah nyamannya sembahyang. Allahu Akbar dia rukuk. Sami Allah siapa sebenarnya nang ampun jungkang ruwat tadi roh kala Muhammad kala Allah Ta'ala kala. Nah di situ tuh jadi itu nang ngarannya ilmu nang buahnya itu tasawuf. Kalaunya daun-daun itu adalah pakai, kalaunya batang itu tauhid. Tapi amun kada di antara tiga ini. Nah buahnya aja pernah ada, datang di mana menyuntan menarainya. Batangnya kada ada, daunnya kada ada, timbul buah dari mana? Batangnya pernah gana, daunnya kada ada, buahnya kada ada, percuma. Daunnya pernah banyak, buahnya kada ada. Nah, jadi batangnya itu tauhid, kalaunya daunnya itu fikih, kalaunya buahnya tasawuf. Jadi ketiga-tiganya ini ada pada diri kita. Fikihnya jasmani, tauhidnya hati, tasawufnya roh. Jadi bertiga-tiga ini nak kada berpisah sembahyang. Ayo, nah jadi tak buat kelak. Jadi nang kita tuntut fikih, tauhid dan tasawuf. Jadi di mana kedudukan sembahyang? Siapa nang sembahyang? Iya fikih ya juga, ya tauhid ya juga, tasawuf ya juga, jasmani ya juga, hati ya juga, roh ya juga. Kada mau roh sembahyang, yang berroh sembahyang. Jasadnya kada ada lah, kada mau. Nah jadi nang sembahyang tadi kalau fikih, tauhid, tasawuf, jasmani, hati dan rohani. Wallahu alam. Al-Fatihah.